Ngano mu kibuga eky'omwidinda waigulu waliko ebinduulya tomanya gayinza okola gati gamwagukako amakubo mbwidduvu gakusomera ndi Joshua Eryeza Isabirye. Abantu 8 be bali kakasanga okubanga nabava okufiira mu kabenda akavu okugwawo obwire obukyesiza olunaku olwaleero ssaawa agoti bwa 8 ogw'obwire ng'eroole eggumulagana n'ebbaasi ku luguudo olwala oluva e Kampala okujja e Masaka. Kano bali kwogeraku okubanga n'akabenda akanagaako okusatu mu ibanga eritali kuwezanga na ssaabiiti bw'ebiri olumaliro olw'okuba nga muuna kwina bwa donka waliwo kayi akabenda akagwirewo omwafiirire abantu 10. Bano bali boogeraku okubanga babaire mu baasi ya kika kya Pokopoko Bus Company namba UBE 870T eyaggumulagaine ne Toyota Hiace nga kudino di taxi namba UBR 822G. Bano baggumulaganire gale mbitundu ebyekaihura Trading Center ku luguudo oluva Fort Portal okujja yire ekyenjojo aye kano akabenda akolwaliro bali kwogeraku okubanga kabaire okusaawa 8 ogw'obwire wali kumpi ni Kabale Bugonzi era nga oba otuukira kumpi ku isomero erya Peak Eclat Primary School ge baliko beranga ebbaasi ebaire eri kutema emisinde y'ekika ekya Jaguar Bus Company namba UBP Lw'Emasaka ebaire eri kuva mu bitundu e Kampala okujja e Kigali were Rwanda meni yaje yabama okuba meti nawo nage evire ku kaguudo akayo yaje yaggumulagana bweni n'eroole y'ekika ekya Fuso namba UFV 988N. Bano abakosebwa n'abafiire awene ge bafiiriire baliko banga kuli ku Moses Awinyi Musa Munyanda kwabaku Stephen Kainamura kwabaku Edwin Tushabomwe Lizi Akaliza Teopista Amalia Evelyn Natukunda ni Achan nga bano bona babaire bakubasi. Abavuire mwawo ng'embeera mbi babatwereko okubala ebyalo by'okubatwala amalwaliro agaawo era Samu Musoke ng'ono yeebonere ku naagage aliko bati omuvuzi owa baasi emulemerere bwabulemerere okutuuka agajja okubandagana n'eroole. Baliko banga enoonya ebbaasi emaze yeevulunga emirundi bwakamaala era olumalirira lyagiye agwa bwa mukabali. Ife wano ku NBS Group of Companies tubalani banaifu abava okufiirwa abayiwe twasaba bwa kibumba w'omu weekend abasiba ekikaakaati ekyokumyoyo.